Right? Ansay pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halisa sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ansay indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Lisa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riomdanga. Ang Naga Ngonian, ang Naga Ngonian, kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Naga Ngonian, ang Naga Ngonian. Rayna aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 19 kan bulan na Agosto taon 2023. Liwat mi nga hatod sa Indo ang mga bareta sa Naga Ngonian News. Mga baretang tiniripon Lunes hasta Sabado, live po dito kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, as in 89.5 Radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel, as in CEPPIO Naga FB page. Sa pangaran kang Bilog News Team, ako po ang sindong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, serbisyo sa Civil Registry System, Information Technology Project 2 kan Philippine Statistics Authority digdi sa Naga, nag-arangkada na. Ang detalyas kayan, hali kiri sa Santos. Malinig, malipot, asin marikas, ini ang mai-eksperyensya ngunyan sa bagong opisina kan Philippine Statistics Authority Camarines Sur sa ALDP Building, Rojas Avenue, Naga City. Ang piga-antisiparang 1,000 hasta 2,000 na kliyente urual daw kan ahensya, kayang-kaya nang iakomodar sa pagbubukas kan Civil Registry System Information Technology Project Phase 2 digdi. Si Edwin Abello na hali pang tigaon Camarines Sur, sabay pigkua ang birth certificate as in certificate of no marriage record. Napurbaran niyaman ang rikas kan CRS self-service kiosk, mantang may nag-aalalay sa iyang personahe kan PSA. Okay ma'am, okay po. Ang ano nila ma'am, mas magayon, mas mabilis po yung transaction nila. Piglinaw sa na ni PSA Camsur Supervising Statistical Specialist OIC Raul Aspe, bukas pa ang dating opisina sa Panganiban Drive para sa iba pang funksyon kaini. Alagad sa bagong opisina na ang CRS kung saan kinukua ang mga opisyal na dokumento. Ang office na kaya, we still have statistical functions and other functions like the national ID. Duman yan sa Panganiban. Pero as to the CRS outlet, pag sinabi ng CRS, Civil Registry System Outlet, or itong kinukuanan kang mga documents like birth, marriage, death, and senomar, digdiyan sa ALDP sa diversion. Ipapautob kan PSA ang appointment system as in ang CRS ITP Phase 2 para sa mas marikas na serbisyo. Kan Lunes, 5 hasta 10 minutos na inabot ang proseso kan primerong kliyente kan PSA. Yung ITP2 kasi, yung processing ng document happens on our back-end office. Before, sa ITP1, nangyayari yun sa mismong office. So, searching of document, lahat yun nangyayari doon. Dito, payment, and then encoding, tapos release. Makikipagtabangan man ang PSA sa gobyerno lokal tangani masimbagan ang mga kliyenteng mga ngaiponin pinansyal na asistensya. Meron kaming ini-implement ngayon yung PhilSys and Birth Registration Assistance Project, kung saan hinahanap namin yung talagang walang kakayahang magbayad to produce their own document, to register their children, at sila yung nire-register namin for free. Nakikipag-MOA kami with the local government units kasi sila yung sila yung front end sa registration. So yung MOA na yon entails na libre yung negative certification sa amin. Libre din yung i-issue namin na document once positive na. Pero dapat libre din sa LGU yung registration. For as long as we respond to the request of clients for better service, we will evolve. Bukas ang PSA puon alas 7 nin aga hasta alas 5 nin hapon, Lunes hasta Biyernes. Tangani naman makapagpa-appointment online, mag-log on sa psa.gov.ph. Para sa Naga Ngonian, Riza Santos. Yan, tras tanto, duwang aldaw na job spare kan Metro Peso asinman kan Department of Migrant Workers, rinuso kan mga naghahanap nin trabaho. Ang detalya sa haliki Joel Sulina.
Sa primerong aldaw pa sana sagod sa second day, dagmang na mga job seekers ang nag-aprobitsar kang ginibong 2 days jobs fair kang lokal na gobyerno sa pahagi kang Metro Peso, Nagaran Mall, Department of Migrant Workers na ginibo sa laog kang nasambit na mall sa barangay San Francisco sa siyudad ng Naga. Bit-bitan sa indang mga resume asin mga maniligong requirements sa pag-apply ng trabaho. Presentable ang mga job seekers na nagtiyagang magpirila para magsumitir kan sa edang mga resumes asin bilog ang paglaom na makalaog ning trabaho. Sa impormasyon na pinaghiras ni Mr. Nunoy Reforzado, OIC Head kang Metro Peso, sinabi kay ni na ang 2-day jobs fair ginibo poon kang petsa 15 sa good petsa 16 unsain igwang total na 32 na mga local companies and overseas placement agencies ang nakaibahan ninda para man iproseso ang mga aplikante o mga job seekers. Dangan ma-hire tulos on the spot, han kadakli, dangan ang iba, maisa lang sa iba pang interview sa same proseso kang agency o kumpanya na sa indang pinag-applyan. Sigun kay Reforzado sa primerong aldaw pa sana, sobra sa 1,000 na mga job seekers ang nagpubar na mag-apply sa nasambit na mga employers, lokal and abroad. Kung sa ina, sobra sa 21 tulos ang na-hire on the spot, siring man sa ikadawang aldaw kang programa. Kung sa inanutaran, kadakli sa mga ini, fresh graduate asin mga jóvenes o mga first-time applicants na maot maglaog ning trabaho. Ginigibo tayan, kada bulan talaga din August, nagkakaigwa kita ng job fair dyan sa e-mall. And magayon man po nga ni si activity ng init, makakatabang, especially duman sa mga fresh graduates. Ano po, kaya kung manunutaran ta po, si mga numero o si resulta, kan primerong aldaw pa sana, medyo halangkaw po ang numero kan mga nag-apply and ready man po kita dyan. Kasudma, igwa po kitang 32 na mga employers. Ano po, ang 30 idos na yan, 28, iyo po si mga local employers ta. And then, igwa kitang 4 na overseas agencies. And then, sudma, ang total number of interviews, inabot ng 1,022. Ano po. And then, ang lalaki pong na-interview, 330. Ang babae, 692. And then, sudma pa sa naigwa na kitang inapod na hired on the spot na 21. Para sa Naga Ngonian, Joel Surino. Tropeyong itatao para sa gabos na mga mayor na civic activities o kompetisyon sa Peña Francia Festival, obra kan sarong lokal na iskultor. Ang detalya sa Liki Risa Santos. Konsepto kan Office of Arts and Culture sa pamayon ni Alan Riondanga, binibilog mo niyan ang nasa 350 pidaso nin tropeyo para sa Peña Francia Fiesta. Inspirasyon ang mga hiruwig na gurit sa kasaysayan kan Naga. Sa likod kan mga obrang ini, ang mag-agom na Harold asin Marie Chris Gomez, mga lokal na alagad nin sining. Ipighiras ni Gomez sa sining binuhay nindang mag-agom, ang 4 na aki asin ngunyan 5 apo. Sa padagos na paglaom asin pag-adal na mas mapagayon ang gibo, padikit-dikit sindang nabibisto asin natatawan onra. Ang artist kaya, normal man yan na siyempre may emotion ka man, minsan mangluluya ka man or nawawarang ka man ng pero pag igwa kang partner na masabi siya, uy, kaya mo yan, gararog ka yan, dire-diretso lang. Tapos kami kaya, naagyan mi na tong mga ups and down baga, pero tapos naman kami doon. Tapos ang iniisip mi itong na lang, garo makagibo ning dakol na art, dakol na, para sa community kaya itong ginigibo mi. Si Gomez ang National Awardee sa Sculpture category kan GSIS contest kan taong 2017. Kan pandemya, nagustuhan kan sarong dakulang negosyante sa Pilipinas ang obra ni Gomez sa haros 1 milyong pisong kantidad. Na-realize ko po na ang classes of society, kaya man po pala nila parang mag-appreciate sa gabos na level, gabos na profession. Magay po itong nangyayari
Day ka mawawaran ng pag-asa. Maot pa ni Gomez, magkaigwanin sa diring pondo ang mga artists sa Naga para sa pangangaipong emerhensya siringkan medikal na sa ngunyan pwedeng maibale sa mga pinag-uulayan ka Naga City People's Council. Aba, natrangkaso ka, day ka nakakagibo 1 week, pwede ka magsubli duman, makakakuha ka duman ng fund. Alagad ipinagpapasalamat na ni Gomez ang esferso ngunyan kan syudad na marikonusir kan lokal na komunidad an sa indang obra. Urog na pagtaong balor sa talento asin kontribusyon kan mga artista sa syudad, pinagmaot ni Alcalde Nelson Legacion asin Rayon Danga na marealisar ini bako sana sa panahon kan fiesta, kundi sa mga masunod pang mga aktibidad na may kinaaraman sa sining. Bagay na ikinadakula kan puso kan mag-agom, bako sana para sa inda, kundi pati sa mga kapwa ninda artista sa Kintab Art Group. Si hirap mi na paghahali digdi sa lugar mo na alwa idi dati dai ka na na appreciate ngunyan maugma ka na yaong ka na lang digdi mapapahiling mo na tong mo talent mo yung passion mo na sa community lalo na yaong ka di sa Naga yaong ka di sa Bicol yung nga po yan si nakaka-appreciate pa mga taga ibang lugar kaysa itong mga igdi pero ngunyan dako lang tabang po itong gineribo kang mga groups na nagsararo. Yun po, magayon po. Mahihiling liwat ang mga obra ni Harold asin Marie Chris Gomez sa exhibit Nagigibuhon Katakod kan primerong Tagboan Festival poon Setyembre 8. Nakatalaan man sindang magsabak sa performance arts na maut man maipahiling sa luwas asin laog kan syudad. Para sa Naga Ngunyan, Riza Santos. Yan, tras tanto sa iba pang bareta, mga tsuper nin bus asin iba pang pampublikong transportasyon, sorpresang pig drug test kan Bicol Central Station asin kan LTO Bicol. Ang detalya sa halik kay Joel Sulina. Bilang pagpasiguro na drug-free ang Bicol Central Station sa syudad, naglansad ng sorpresang random drug test sa mga tsuper and Land Transportation Office Bicol. Asin, isinalang ang labisa 90 gabos na mga bus drivers and conductors, kabali na ang nagkapi ng mga tricycle drivers na nagkukuaba ng mga pasahero sa nasambit na terminal. Sinabi ni Mr. Glenn Mancera, Operations Division Chief kang LTO Bicol, nakipagkoordinar sinda sa lokal na gobyerno kang Naga, manyamento kang Bicol Central Station asin Naga City Police Office para sa nasambit na random drug testing na mandato sa inda na ipasunod basado sa RA 10856 o ang Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013. Dangan sinda ProAct ngaring maprotehiran ng gabos na road users, espesyalmente ang riding public, laban sa mga tsuper na nagagamit nin illegal substance o droga. Urog na ngunya na padangadang ang kapistahan kang Naga na dakul ang pasahero. Ini po implementation kang Republic Act 10586, particular itong Section 15, itong random drug testing sa mga terminal. Nag-start po kita 9 a.m. and target me random is 85 drivers and conductors. Ngunyan po as of this time, mga 11:30 po, nasa 45 na po itong na-initial screen test and may 7 na po na nag-positive. May saro pong tricycle driver duman sa 7. Okay. Subject po or ano po po? Ini po subject for confirmation, initial screening pa man lang yan. Pwedeng sa confirmation mahiling ko ano ang ginamit na drugs, kung illegal o daiman. Pero mostly, si analysis po kan sa to yung chemist na kaibanan, illegal drugs, so nagluluwas. Pero subject to confirmation siya kasi kay puan pa siya mag-agi sa DOH itong sample kang urine. Tinanang duo ni Mancera na oras na maipaluwas na ang confirmatory result kan DOH sa random drug test. Dagos ng sasangatan ng administrative case ang mga nagpositibo sa test, dangan automatikong revoke ang sa indang lisensya sa pagmamaneho. Pag nagluwas po ang confirmatory test na positive sinda sa illegal drugs, isushokus po siya kang office, may mga administrative cases na ipafile, magi-hearing, and permi man po yan magi-guilty kasi data man pwedeng i-alter si result kang kang si screening test. Pag sinabing positive sa illegal drugs, automatic po revocation ng license.
Aminado si Mancera na naglangkawang numero ngunyan ka mga nag-positive sa random drug test kung ikukumpara sa mga previous nindang operasyon, asin ini sinyal para lalo pang labulabuhon kan sa indang opisina ang mga siring na operasyon para masiguro na drug-free ang mga bus drivers and conductors, maging iba pang tsuper na nagkakayod sa Naga. Mataas po ang rate ang percentage kasi ang hababa po sa MUYA is 20:1 na nagpa-positive. Based sa mga statistics po sa experience me, yan po ang usual. And nakapirang test na kami digdi, bihira po ang naglalampas po kitang duwa. So mataas ini. Medyo mataas. Siguro po nag-lax na rin yung campaign against illegal drugs. Nag-change ba kitang administration, so iba na yung focus nung ibang operatives o mga policy kang government. Pero still kaya kami, dahil may batas sa anti-drunk and drug na kami ang lead agency to implement, permi talaga kaming makandakain. Sinabi ni Bicol Central Station Terminal Manager Nonoy Reforzado, parte inikang programa kan lokal na gobyerno asin lauma na igwapang masurunod na siring na operasyon ng LTO katuwang iba pang mga law enforcement agencies para masiguro na salbado asin drug-free ang terminal asin mga nagbabiyahing tsuper digdi. Si ginigibong drug test, igwa na tulos nag-positive. Pero sa iling ko, maray po yan. Para maaraman talaga na ini talagang pinagbabawal ng mga substance na ini until now may nagagaramit pa. And maaraman akong isa yan. Aramtaman po ang procedure kayan, once na sa random drug test nag-positive ka, kukuha na tulos kang LTO, ang i-compensate tulos ang sa imong lisensya para hanggang day pa nagluwa si confirmatory, day ka muna makakabiyahe. Gusto mong sabihin, pag day ka nakabiyahe, day ka magkakaigong trabaho. O di isalado ka itong mga bus driver, ang mga conductor yan, or kung iba pang kabali duman na tricycle driver, di na niya rin siya hanap buhay ninda. Para sa Naga Ngonian, Joel Sonina. Mientras tanto, kadagdagang 2-story, 8 classroom sa Santa Cruz National High School magagamit na ngunya na burukasan kang klase matapos ang blessing asin turnover ceremony. Ang detalyas halik kay Risa Santos. Duwang semana antes ang burukasan sa Agosto 29, kampante na ang mga paratukdo kan Santa Cruz National High School. Magagamit na kaya ang bagong tugdok na edifisyong ini na formal binasbasan asin ipig turnover kan gobyerno lokal kan Naga kan Miyerkules. Duwang palapag na igwang 8 classroom ang bagong edifisyo, may electric fan, mga tukawan na nagkumpleto sa pangangaipo kan lampas 700 na estudyanteng maklase digdi poon grade 7 hasta grade 10 na igwang 17 sections. Inatenderan ang seremonya ng Department of Education Naga Division Education Program Supervisor Dr. Jobert Narvades na nagsabing day matatawadan ang suporta kan LGU-Naga sa edukasyon. Napapighahapot mo ako kung tagasain ako. Sa makusog na tingog sinasambit ko, taga-Naga ako, ninhuli tamatibay ang mayor ko. Kaya pagagos ang pauswag, Naga na, uswag pa. Yaon man si Public Schools District Supervisor Dante Santelices asin City Youth officials na nagpahayag din paghanga sa LGU sa pagtaong prioridad sa edukasyon na ikararahay kan mga arog nindang hoben. Our children will be the architects of tomorrow's progress, and it is our duty to provide them with the tools they need to succeed. Alagad kun igwang labing nagpapasalamat sa proyekto, iyo ang principal na si Lorena Gonzales. Makonsuelo sa nang hinagad kan principal kelegasyon ang sarupang edifisyo para sa planong magkaigwa ng grades 11 asin 12 o senior high school digdi. So kailangan po namin mayor ng additional building sa senior high school. Para po makompleto na lang ating junior high school and senior high school. Kasi kung ating estudyante, yun lang po inaabangan nila. Kasi may nagtanong po sa amin, minsan sabi nila,
kung wala na pong senior high school, maglilipat na po kami ibang school. Parang misplace na po kasi sila mayor. Kasi sabi ko, hindi po, gagawin namin ng paraan yan na dito kayo magpapatuloy ng inyong senior high school. Tulos sinibag kan alkalde ang kahagadan ni Gonzales. Mayo subuot sa plano ang pagtugdok nin sa rupang edifisyo digdi. Hulita mas prioridad ko na ang pagpakudal sa palibot kaini. Alagad nagtutubod si legasyon, parte kan marahay na paggobyerno, ang marikas na pagresponde sa pangangaipokan konstituentes. Kaya katuwang ang membros kan sangguni ang panlungsod, siniguro ni legasyon matutugdukan nin sa rupang edifisyo ang eskwelahan. Ang paguna mi sa Team Naga, mapapahingaluan kami. Nin at least 1 year. Kaya kung nga ni baga, si ipinatugdok na 2-story, 8 classroom building. Sa totoo lang, prior to coming here, mayo po yan sa isip ni. Taan na sa plano, si pagpapakudal, kaining eskwelahan, plus all the other new schools na big constructa. Yeah, so mayong plano para sa bagong school building. But because of the need for that school building, sige po, mapatuloy kita. Dahil ko sa ine-expect na talagang automatic na talagang response, pero po talagang premi po yan na kapag may request kami sa city, automatic na response po talaga si Mayor, lalo pa abot po Santa Cruz National High School. Kaya po naugma po talaga kami na ang syudad, grabe po ang suporta sa mo yung pinatao sa pangangay po ng mga eskwelahan, ng mga estudyante po din eskwelahan. Parte ini kan mga proyekto kan LGU sa obhetong masimbagan ang problema kan DepEd sa kakulangan in classroom sa Tala Naga City Division. Nasa 70 labi pang classroom ang kaipuhan sa elementarya, 90 naman sa sekundarya. Taon 2020 na ibugtak ang pampublikong sekundarya sa barangay. Kasabay kan groundbreaking kanahaman ng edifisyong Ngonian, ang enot na edifisyong ipinatugdok kan LGU taon 2021. Taon 2024, piglalaomang makukumpleto ang mga classroom digdi hasta sa senior high school. Para sa Naga Ngonian, Riza Santos. Mientras tanto, nasulong mga stall kan sa second floor kan Naga City People's Mall dahil napapabugtakan o dahil napapapwestuhan sa mga vendors sabi kan Mepo. Ang detalya sa kay Joel Sulina. Matapos ang insidente ng kasulo sa porsyon kang Naga City People's Mall, partikular sa second floor, wet market section, nakatala ang pakarayon kan management kang merkado publiko ang nasambit na area. Ngonian, pinag-clear na sa mga debris kan 5 temporary stalls na nadanyaran kang kasulo, ngaring liwat na magamit. Sigun kay Mr. Monflorendo, Mepo Head, naging maagap man ang pagresponde kang Naga City Bureau of Fire Protection as mga Fire Volunteer Brigade tapos na i-report ang insidente ng kasulo na pigtutubo ng nagpuon sa nabayaang electrical appliances o gadget. Alagad na ipaning opisyal na kumpirmasyon digdi ang mga arson investigator kang Bureau of Fire Protection Naga sa kasong nasambita kasi nagpapadagos pa ang sa indang investigasyon. Lagad nilinaw ni Mr. Monflorendo na dainan ninda ipapagamit ang nasambit na porsyon kang Naga City People's Mall na nasuluan ngaring taonan dala ng pagkaagdiwat ng garbage conveyor machine sa lugar na gagamiton para man sa pagproseso ni mga nakolektang basura gikan sa merkado publiko. Dugang man ni Mr. Florendo na hinahanapan na ni bagong lugar ang mga naapektarang stallholders kang Naga City People's Mall kang nangyaring kasulok. Dahil ko na ito papagamit gararay lugar na ito. Ibabalik na kang ni Engineer Martin si conveyor duman nagpaisi na sa kulto. Tamang-tama man. Dahil na kumapahalik kayo itong mga vendor duman, tamayo na. Tapos ito sir, hindi pa pakarenta itong part na ito, itong lugar na ito na nasuluan. Yung pinalinig ko na. Okay. Pumadumang kangunyan, malinig na ito, maana si mga ragpa, pigpa-power spray ko na, binugtakan ko na yung barbed wire, tangaring may mag-attempt na gamit ka itong lugar na ito. Tagagamit ito kang solid waste management. So itong integrity ka itong part na ito sir, dahil na? Di man na ano, it was a brief fire. Pasalamat man kita sa Bureau of Fire na mabilis si
pag-abot within 2 minutes. Estimate mo nga 2 minutes pagka-abot, yaw na eh. So, bakong problema. Para sa Naga Ngonian, Joel Sulinan. Ika-11 taong anibersaryo kan pagkagadan ni dating DILG Secretary Jess Robredo, pigrumdum ang detalye sa Risa Santos. 11 taon na nakalihis alagad dai malilingawan kan mga Nagenyo ang pagkagadan ni dating DILG Secretary as Naga City Mayor Jesse Robredo. Kan Biyernes, Agosto 18, sarong misa ang ginibo as nag-atang nin mga burak sa lubungan kan dipuntong opisyal. Siring kan piglaoman yaon ang esposa ni Sec Jessie na si dating Vice Presidente Attorney Leni Robredo, kaibaan mga organisasyon, ahensya kan gobyerno, grupo asin individual. Sa mga pong bilog na pamilya, nagpapasalamat sa Indos sa padagos nindong pagrumdum. Sa satuyang namumutan, si Samoya pong sa to sa kuyang agum si Jessie. Sa halawig na panahon, 11 taon, kadakol na nangyari, pero yaon manggirare kamo dawa mayong formal na imbitasyon, nakikisumaro manggirare kamo sa pagirumdum sa iya. Parte kan pagrumdum ki Sec Jessie ang pigmamaot ko ta ng gibong special non-working holiday sa syudad. Daisa na inipinaonrahan kan Palasyo Malacanang huli sa existido ng ley na nagsasabing may trabaho man liwat ang mga opisina kan gobyerno lokal. Sa privilege speech ni Konsehal Lito del Rosario sa sesyon regular kan Sangguniang Panlungsod, sinabi niyang mamundo ang pagkawara ni Sec Jessie alagad nagwalat inininangat sa iyang mga tagasunod. But if we believe in destiny, we can believe that the events can serve as a challenge for us, that we are being tested on whether or not we can pursue what we had started, a new politics that rejected traditionalism and patronage towards responsible statesmanship and genuine self-sacrificing service. Dugang ni Del Rosario, nahihiling ang mga nanudan kan mga leader ki Sec Jessie kan mga nagtutubod na igwang puso asin kalag ang Naga. For myself, I have faith that the essential foundations for a progressive, safe and secure and just Naga City are deep and strong. 11 years ago, we lost a great man, but our city and nation found its soul. Pinilog naman ka Naga City People's Council ang Rigmat Arts and Culture Fest katakod kan okasyon. Duwang aldaw na aktibidad ini sa sining asin kultura, tampok ang mga national artists siring ni Ryan Cayabyab, Alice Reyes asin Ben Cab. Para sa Naga Ngonian, Risa Santos. Marikas na paglinig sa kapalibutan durante asin matapos ang mga aktibidad ngunya na Peña Francia Fiesta, pigsyerto kan SWMO. Ang detalye sa haliki Joel Sulinan. Siring ka mga nagtalikod na mga taon, asintuyong igwang darakulang mga events o selebrasyon sa Siyudad Naga, pirming last contingent, asin may hiling ang grupo kan mga street sweepers kang SWMO para manliwat na maibalik ang kalinigan kang kasentruhan kang Naga. Ini ang inasigurar ni Engineer Joel Martin, ang hefe kang Solid Waste Management Office kang lokal na gobyerno, kung saan amay ang preparasyon nila sa paglinig ng mga venue asin lugar nagigibuhan kang gabos ng mga civic and religious events ngunya nakapistahan kang Peña Francia sa bulan ng Setyembre 2023. Inimampong sa mga simbahan ta, haling katedral, haling basilika, haling Peña Francia. Saro po yan sa pinag-urulayan mi kang grupo na siguraduhon po na ang preparation ta before, during, and after sigurado pong ang resulta malinig na Naga. Maging sa salog kang syudad, igwang pigtalaan na baroto ang SWMO na gagamiton sa pagmantinir kang kalinigan kay ni. Ibababa po niya sa Naga River para po makatabang sa maintenance and transport kan si mga mapartisipar po. Pero bako na po ining yan. Bako na po ining passenger vessel, kung igagamito na lang po ang satuyang maintenance crew para lang po masiguro na magiging malinig asin magian po ang fluvial or any occasion po related sa Naga River. Sinabi man ni Engineer Martin na sining kang napagkasunduan kang Peña Francia Interagency Group asin kan Joint Operation Center
Ipapasunod ang paglimitar kang paggamit ng single-use plastic, styrofoam na kaagan ning kakanon asin iba pang kabaying na mga plastic materials nga ring mabawasan ang basura. Ngonian na Peña Francia, si paglimit po ang paggamit ka mga plastic-related waste. Kita po baga, ang sa tong alkalde, saro sa advocate na mapakaray po ang environment. Lalong-lalo na po dyan baga sa sinasabi tang flood-prone areas na ang saro po sa kang pagbaha, iyan pong clogging kang mga drainages na pag hiniling mo po si clogging, ano si nagka-clog? Mga basura pong plastic. Kaya po saro yan sa sinasabi kang sitong alkalde, naka-highlight po during the Peña Francia celebrations ngunyan, na mag-limit kang paggamit po ang mga plastic-related para maiwasan ta po ang magdakol kang basura. And at the same time po, maiwasan si excess na gastos. Gabos pong mga activities sa City Hall ngunyan, bawas na po si mga plastic na related na materials. Yan po ang styrofoam, garuday na iaalaw for every occasion. Kung may pwede pong iwasan o punduhon na yan, pupunduhon na po yan. Ini pong paggamit kang si mga confetti. Bawal na po ito. Sa Roman, sa muya man, medyo pag nag-uran, nababasa po baganti ng puta o nag-i-spray po ang sa tuya pong naga-fire. Tapos kaya po ang kumpete, dugod po yan sa semento, nasakita na sa itong mga paralinig. Kinakarkulong nasa 200 sagkod 250 tonelada ni mga basura ang nilalaumang mahakot kang SWMO sa mga aldaw ka mga darakulang aktibidad, asin nasa 60% kay ni mga non-biodegradable waste, asin nasa 40% man ang biodegradable. Ang pig-aasahan pong bisita ngunyan, mga 1 million to sobrang 1 million, siguro mga 1.5 to 2 million. So ang basura man po kanda kulman. At ang estimate po, baka abutong kitang 200 tons to 250 to 300 tons. Mas maray na po na medyo ang estimated daradakula para po ang antisipasyon naman sa paglinig, pagprepare kan si mga gamit, saka kang pag-schedule ka mga tao, husay man. Para po masiguro na for every activity, malinig po ang namin. Inasiguro man ni Engineer Martin na igwasindang bastanteng mga personahes na i-deploy katuwang ang mga environmental volunteer hali sa manilain ng mga eskwelahan, mga organisasyon durante sagkod sa matapos ang mga aktibidad para mamantinir ang kalinigan kang kasentruhan kang Naga sa aldaw kang kapistahan. Last contingent po, filming ang SWMO. Para lang po masiguro na malinig tulos ang activity. Right after kan si mga okasyon. Ngunyan po, pigihiling ta na magdagdag po kami ng mga garbage bins. Masurat po kami sa mga schools na si gusto mag-volunteer, very welcome po sindan, matabangan kita. Usually po, nagkakapirang eskwelahan yan na Dracula na nagtatabang sa to. Igwa po kita ang mga volunteers, itong mga informal waste sector na tinataptaman si sa indang kayang itabang sa tuya para po masiguro na magiging mas maray po ang kalinigan sa Naga. Para sa Naga Ngonian, Joel Sunita. Yan, tanto Public Safety Office andam na sa mga kasiributan sa Peña Francia Festival Ngonian na taon. Ang detalyes, balikan ta si Joel Sunita. All set na ang Public Safety Office para man sa magiging kasimutan ngunyan na kapistahan sa pagtaon ng serbisyo asin pagmantinir kang pasi orden durante kan mga aktibidad en koneksyon sa selebrasyon kan Peña Francia 2023. Sigon kay PSO Director Rene Gumba, ang mga additional na mga bagong CCTV na fully functional na para man magsirbing mga mata sa pagmonitor kang kapalibutan asin seguridad sa kasentruhan kang Naga, kabali na ang mga pagbantay sa bulos ng trapiko. Ang mga luma nagad functional na mga CCTV ang ikakagnaman ninda sa iba pang mga facilities asin mga estratehikong lugar sa syudad para man mas maging mahiwasa ang pagmonitor asin ang pagmantinir kang seguridad. Nasa proseso naman ang pagbakal panigdugang ng mga body cameras sa handheld radios para man sa indang personahes
Nagpapadagos man ang koordinasyon kan sa indang opisina sa iba pang mga law enforcement agencies, partikular sa Joint Interagency Task Group kan Peña Francia Security Cluster para man sa husay asin urog pang pagpapakusog kang pagmantinir kang pasiorden sa padagatang na mga kasibutan ngunyan na Setyembre. So sa tuyang mga CCTV, fully functional and ready for the Peña Francia celebrations. Ang inaayos na nilang igdi sa mga luma na mapakinabangan ta pa, magamit ta pa in less conspicuous places. Sa option, din mga facilities ta, laganan igdi sa City Hall, laganan sa ibang mga lugar. And then, dahil naman indo, so tulong mobile na nag-abot, ginagamit ng Ngonian kang Public Safety Office. So we would like to thank the City Government for that support. So sa satuyang alkalde, sa satuyang sanggunian, for providing us with the logistical support. Ongoing, so procurement mi po kang additional body cameras and handheld radios for our... Para sa Naga Ngonian, Joel Sulina. Sa satuyang huring bareta, duwang aldaw na basic training for emergency response as in disaster preparedness. Ipigtukdo sa mga kakian kan Ciudad de Naga. Ang detalyes, balikan ta si Joel Sulina. Ginibok ang nagtalikod na Agosto 11 asin Petsa 12 sa Pagcor Building sa Balatas New Development Area ang duwang aldaw na basic training for emergency response asin disaster preparedness sa mga kakian edad 10 anyos sa 14 anyos gikan sa 27 barangay kang Naga. Sigon kay City Administrator Elmer Valdemoro, Direktor kang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children, hinabi kay nila sa tabang kang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pangingenot ni Sir Erning R. Camel kay Baan Children's Affairs Office, mga barangay kagawad on children asin Naga City Children's Federation, ginibo ang nasambit na patraining na pigpartisiparan kan mga kakian na miyembros kan sa indang mga barangay children's organizations. Tinunang doon ni Valdemoro na esensyal para sa mga kakian na makanood asin magkaigwaning kabatiran sa life-saving skills o basic life support na magagamit ninda bako lang sa loob kan sa indang harong maging sa indang mga eskwelahan o komunidad. Itinukdo sa mga aki ang basic first aid skills kung paano ang pag-treat ng lugad asin pag-prepare asin proper bandaging techniques, high quality CPR o cardiac arrest victims, ang tamang pag-treat kan choking o foreign body airway obstruction, ang pag-apply ng pressure to stop bleeding, tamang pag-apod ng sukoro gamit ang telepono, safety sa saindang harong kung saan pinagtukdo sa mga kakian gamit ang mga kits, safety sa saindang mga harong kung saan pinagtukdo kung saan pwedeng gamiton ang mga kits asin kung saan dapat isaray ang mga ini para sa marikas na access kung papaano kung kinakaipuan o kung igwang emerhensya asin iba pa. Nilinaw ni Valdemoro na igwa pang masurulod ng mga patraining sa mga kaki ang nagpartisipar sa nasambit na patraining para man mas ma-develop ang saindang skills sa pagresponde kung may emerhensya asin ang pagiging andam tuyong igwang kadamidad. Basic pa lang po itong pigtukdo sa mga aki para po may handa man. So, ini pong mga aking ini, mga 10 to 14 years old, hinahanda ta po. May mga succeeding training pa na sindang aagihan para in kaso po ito may mga kalamidad na pwede sinda na itong mga responder, pwede na po sinda. Ang kamarayan po kani sa hobi na edad, madaling matukdoan, desidido, asin yaon po itong pagka-entusiasmo nila na makanood. So may mga succeeding training pa po sindang aagihan para po mas lalong mapanday nila itong pakanood po sa emergency response. So sabihin, maharaman lang kung anong iibo. Iya po, minsan po ba kaya si mga magurang, si mga may edad na natataranta na pag may mga, halimbawa po, may inatake sa laugang harong, pag dahil po tuloy siya na-revive, medyo difficile. Dahil man po sa gabos na oras, madaling mag-responde itong mga rescuer ta. So mas maray po na sa mismong laugang harong, may tataong na mag-respond as in tatao po magtao ng first aid. Para sa Naga Ngonian, Joel Sulina.
Yan ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngonian News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, as in 89.5 Radyo Natin Naga. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nenny Diasis, kan sangguni ang panlunsod kanaga asin kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, inian sa indong naging parebarita Roy San Ramon, mabalos kan sa indong pagantabay, masunod na sa tung aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Risa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. Kasaysayan, haloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagabsan, mga balaod kagaglalan, isarog na pusog, masulog na salog, marambong nakapag-ibutan. Naga na, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Naga na, uswa pa, magayon na syudad ko. Naga na, uswa pa, di pag-uulyo sa ginapan sa gabos na panahon. Ikaw mamuna. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusuhon. Ngunyan, ika alistaran, banwaan na nasasaligan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagenyo, maurat na Bicolano, marhay na mga tao. Naga na, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Naga na, uswa pa, magayon na syudad ko. Naga na, uswa pa, ibang uulyo sa ginapan sa gabos na panahon. Ikaw mamumutan sa kung pag-iikutan, sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagenyo, matitibay Bicolano, makukuran ng mga tao. Naga na, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Naga na, uswa pa, magayon na syudad ko. Naga na, uswa pa, ibang uulyo sa
Naga City has long been known for its participative traditions and governance. Since 1997, the creation of the Naga City People's Council, by virtue of the Empowerment Ordinance, has been allowing representatives from the civil society organizations in the city to have a seat in the local government special bodies and participate in the decision-making tables. With the advent of technology, another mechanism for engagement introduced in the city is the iGovernance program, a computer-based system of delivering public services by utilizing the internet through the city website, wherein city ordinances, resolutions, programs, budget, bid notices and results, and city directory are being posted for public access and monitoring of practically all aspects of the city operations, which further enhance transparency in the local government. In 2013, with the rise of new media technologies, the city government adapted to the trend in digital communications and capitalized on these new tools for better information openness and exchange. It then reorganized its public information arm into City Marketing and Promotion Office, which was further established in 2014 as the City Events, Protocol and Public Information Office, CEPPIO, by virtue of the Ordinance Number 2014-002, and tasked with the mandate to not only deliver to the public information on the city government's affairs, but also to handle and manage the conduct of various city official and commemorative events. Further, in 2017, by virtue of the Ordinance Number 2017-108, the City Council caused the reorganization and functional changes at CEPPIO, integrating therein the iServe Information and Action Center and the City Publications Office as part of its composition to allow for a more systematic interaction of the people and the local government. CEPPIO currently maintains 1. Naga's official Facebook page, which updates the Nagueños on the daily affairs of the local government, the social services and programs it offer, official announcements, as well as live streamings of Sangguniang Panglungsod sessions, budget hearings, and more. 2. Naga Ngonian, ANN News Facebook page, which carries the city's broadcast news that are also being simulcasted at partner local radio stations. 3. Various social media accounts including Twitter, Instagram, YouTube, and TikTok to reach even more users for better information dissemination. 4. ANN Magazine to engage communities with limited access to other forms of media. 5. Local media partnership through the conduct of regular press conference with the City Hall Press Corps for even wider broadcast scope. 6. Conduct and organization of official activities, commemorative ceremonies, and religious and civic events to gather the community, promote culture and heritage, and increase awareness of the workings of the LGU. And 7. Protocol services to facilitate better conduct of ceremonies and reception during guests' visits. This broad range of platforms ranging from radio, print, social media, and conduct of activities allowed the local government to largely engage the public, draw its services even closer to the people, and facilitate civic participation by providing also an avenue for the Nagueños to easily convey to the city administration their concerns through feedback mechanisms as Naga continued to innovate and evolve in its operation, extending its pegs and continuously setting forth new horizons under the banner of transparency and good governance. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang Nagueño sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti,
Pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maugmang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan, di maiiwasan galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naga na, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naga na, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naga na, nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naga na, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naga na, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naga na, nalalauman, naga na, nasasarigan, naga na, nangangataman. Naga na, naga na, naga na, naga na, naga na. Nestled at the foot of Mount Isarog in the province of Camarines Sur, the landlocked city of Naga lies about 377 kilometers south of Manila. It is among the smallest cities in the country, with a land area of only 84.48 square kilometers and a population of only 209,000. Naga is prominently known as the heart of Bicol. It is the regional center of business, education, culture, and religion, and thus dubbed as the Pilgrim City. The city moniker is Ang Maugmang Lugar, translated as a happy place, which remains Naga's long-term vision, characterized by people-centered development and collaborative governance towards attaining a healthy city that is sustainable, livable, and resilient. Naga joined the city's and municipalities' competitiveness index annual ranking in 2013, the very first year of its implementation. The city then ranked 9th, with its government efficiency ranking lagging far behind in 78th place. Building on its beginning, Naga joined the rankings again the following year in 2014 and made a notable improvement as the city leaped into 3rd place overall most competitive city, and this time landing first in the government efficiency pillar. Naga continued in making its way up in the competitiveness index ranking.
It was in 2015 when the city got the top spots in all the ranking categories and was first recognized as first place overall most competitive component city in the entire country. Naga was able to maintain this top stature in 2016, only falling a step behind in government efficiency. In 2017 and 2018, Naga was bested by other component cities in the rankings for the first place. Nonetheless, the city was able to maintain being the second place overall most competitive city for both years. It was in 2019, before then, the newly elected Naga City Mayor Nelson Ligacion started his first term in office, when Naga spiraled down into 8th place. Barely starting in his new post, the city mayor wasted no time in steering the city back into being the most competitive component city again. He guided the city's CMCI team in assessing where Naga could have possibly missed the marks in the ranking. He led them in setting goals and targets anew for the following year. True enough, Naga started to slowly climb up in the index rankings again, placing 4th overall in 2020 and attaining again in 2021 and 2022. The back-to-back win for the coveted title when Naga was adjudged first place overall most competitive component city for 2 years in a row. Putting Naga back on track in the rankings, as it was 6 years ago, hadn't been an easy feat for the Ligacion administration. His first term in office as city mayor, by a series of adverse events that overwhelmed the local government and distressed the city economy. The outbreak of African swine fever, the occurrence of 3 successive strong typhoons, and the emergence of the COVID-19 pandemic. Yet what has set the city apart is how the present administration remained firm in delivering its expressed commitment to Nagueños even in the midst of those eventualities. At the start of his term, Ligacion had already set it clear in the agenda of his administration that economic development without losing sight of social services is the way forward for Naga. It was barely 6 months thereafter when this vision was put to the test. Even then, the circumstances that followed did not sidetrack the city administration in pursuing a better Naga. Rather, those happenings all the more bared before the city officials and officers alike the dire need and the urgency to work on the needed infrastructure for further development. With their sight fixed on the goal, they attended to pandemic concerns at hand while working alongside the task for the long-term targets. The local government then started to embark on the establishment of new development areas in the city, opening of new roads, construction of more health and education facilities, evacuation and event centers, and more. The projects caused the decentralization of the services of the government, improvement of city road networks, introduction of economic activities in once bleak parts of the city, and opening of more opportunities for jobs, businesses, and employment. This also helped to stimulate the growth of the local economy, created a responsive environment for recovery, and secured the city's sustainability post-pandemic. This led to Naga gaining the confidence of investors, attracting more businesses and developers to locate within the city. As with other award-giving bodies, the yearly CMCI rankings constantly serve as a benchmark for Naga in evaluating its performance in terms of sustainable development. The insights that the index provide allow the city to have a better perspective on how well it is faring in its administration relative to the competitiveness pillars, and prompts necessary actions on assessed deficiencies. For one, the recent addition of the innovation pillar affirms the undertakings that the local government is doing for the growth of the startup industry in Naga, and all the more makes it imperative for the city to step up its game in governance and embrace necessary tools and changes in its mechanisms, lest it will not be able to sustain in the long run. More than healthy competition, the index serves a crucial role of giving local governments a glimpse of the current trends and realities to ensure that their systems and processes in place, as well as the crafting of their plans and policies, including the implementation of projects and programs, are all at par and aligned with emerging developments, which is of utmost importance for a future-proof and future-ready city.
Naga's next steps and aspirations remain anchored on its long-term vision of being a happy place, ang maugmang lugar. Which also draws inspiration from Ambisyon Natin 2040 of giving Filipinos matatag, maginhawa at panatag na buhay. For Nagueños, this is characterized by people-centered development and collaborative governance towards attaining a healthy city that is, among others, vibrant, safe, and resilient. Right now, the city is enjoying the influx of more investments and developments that will soon drastically change the landscape of the city and improve the lifescape of Nagueños as Naga continues to invest in being a livable place as it lives up to its name of being ang maugmang lugar. Kasaysayan, haloy ng panahon, ikaw pinangalan sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasalingan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga palaot kang lalang, sarog na pusog, masulog na salong, marambong nakapalimutan. Naga na, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Naga na, uswa pa, magayon na siyudad ko. Naga na, uswa pa, ipag-ugulyo sa kinapan sa gabos na panahon. Ikaw, mamuhunan ka. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangalan sa kahoy na mapusuon. Ngunyan, ika ang staran, banwaan na nasasalingan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagagsan. Kitang mga Nagueño, maurat na Bicolano, marhay na mga tao. Naga na, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Naga na, uswa pa, magayon na siyudad ko. Naga na,
sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riomdanga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. Let's celebrate Peña Francia Fiesta 2023. August 26, 6 p.m., Miss Bicolanja Public Presentation, Naga City Hall Grounds. August 27, 5 p.m., Miss Gay Bicolanja Public Presentation, Naga City Hall Grounds. September 2, 6 p.m., Miss Bicolanja Swimsuit and Evening Gown Competition, Robinson's Place, Naga. September 6, 7 p.m., Miss Bicolanja Coronation Night, JMR Coliseum. September 7, 7 p.m., Miss Gay Bicolanja Coronation Night, JMR Coliseum. September 8, 3 p.m., Peña Francia Translation Procession from Old Shrine of Our Lady of Peña Francia to Naga Metropolitan Cathedral. September 8 to 16, 4 p.m., Tagboan Food, Music and Arts Fest, Naga City Hall Grounds. September 9, 7 a.m., First Bicol Regional CTP, MAPE, DRRM Parade Competition, and DBC, DLC, and Major X Exhibition from Panganiban Drive to Plaza Quezon. September 10, 7 a.m., Regional Major X DBC and Band Exhibition, Plaza Quezon, and Bicol Tattoo Arts Festival, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds at 8 a.m. September 13, 7 a.m., Scouts Parade and DXMC Competition from Panganiban Drive to Plaza Quezon. 3 p.m., First Naga City Inter-School Mass Dance Competition, Plaza Quezon. And at 6 p.m., Bicol Cosplay Arena, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds. September 14, 7 a.m., Civic and Float Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon. And at 2 p.m., Peña Francia Boyadoras Festival Street and Pilgrims Dance Competition from Naga Metropolitan Cathedral to Plaza Quezon. September 15, 7 a.m., 13th Bicol Regional Military Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon. And finally on September 16, Traslacion Padanlugan from Naga Metropolitan Cathedral to Reina del Bicol Landing at 3 p.m. and Peña Francia Fluvial Procession from Reina del Bicol Landing to Basilica Minore of Our Lady of Peña Francia via Naga River at 5 p.m. Naga na! Uswag ba? Peña Francia! The Peña Francia Festival Civic Events is brought to you by the City Government of Naga, headed by Mayor Nelson S. Legacion and Vice Mayor Nelly Diasis. Nagpasalamat kami kay Mayor ta nagibuang kami ding drainage. Kaya salamat po Mayor sa tinaong tabang sa mo. Didikit lang na uran-uran na baha. Kung nagbabagyo, alangkaw, tagdingani, uran-uran lang, matubig yun nagdiyo. Nagkaiguang drainage, dakulang tabang, ta kuyan, mag-uran, dahil na binabaha. Yan ang kagayunan, kang marabot ng mga kalamidad, araw kang bagyo, maray na. Talagang dahil na ba dito. Masakit pagbaha. Kapag nagbabaha po igdi sa mo, naglalaog dyan ang tubig na papano ni. Dahil na kami may tubig man igdi, baka kabalyo na kami. Tapos yung mga ibang tawong mga kuya naman dyan, di ba kalaog naman igdi sa muya, makakaakit. Pag mamaawat ko talagang makatulay man igdi sa muya, baka walang para sa dirimi. Sa mga arabot pang sa mga eskwela, kadakol igdi eskwela. Eskwela sa kararayan, igdi ang aragayan sa muya. O kung mauran, ang iba nagsusuro ulit yung plastik. Baga, nakasapatos ba yung ulit plastik, makamang-kamang man dyan sa. Pero ngunyan, hindi na naman sila masasakitan ta. Pag-amot nga dyan, baga gayon naman ang tinampo. Ako po, nakula po ang pasasalamat ko sa mga opisyalis kang Naga, lalo na po kay Mayor Legacion po, sa iya pong mga pag-iriba. Kami po nakaganana din footbridge, naman po kami masasakitan. Kami anas-anas naman po kami din mga gurang. Nakula po ang pasasalamat ko. May kakan sa kuyang pamilya. Salamat. Dako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang Mayor San Legacion,
talagang mahiguson. Kay ganing maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga kurang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, pang health center, unlike Ngonian na dakula na tapos magayon pa, magiging ano siya, child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na maanong magdyan ka, magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga maraymang po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya, napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Kay Mayor Legasyon, asin ang sayap kaibahan sa konseho, dakulaon po ang samuyang pasasalamat. Ang sayap pong naisipan ligdi yung proyekto samuya, dakulaon na maray na magiging benepisyo, lalo na sa maabot pang panahon, ang mga aki mina, makuapo, ang manginginabang, kang proyektong ini yung magayon. Ninulit ta sindana ang mabenepisyong maray na halawin. Kuyan po niyo, kaduduutan, pano ng basura. Iyo po nga ni ang samuyang pinaka-numero 1 pag nagrarabo, sinasakitan kami. Por dahil nga ni iyong naging dump site. Pag nagtataob, lalo na pag tigdarakol hanggang tinampo ang tubig. Ang tubig digdi samuya talagang halos nag-aabot habayan. Nagtatagiti pa sana, ang ginigibo man kan samuyang kapitan, pinapairibakwit na. Tanganing magkaigwa kami ning solusyon duman sa perming pagbabaha, lalo na pag tag-uran. Pag high tide, talagang inaabot digding ning halangkaw na tubig hanggang tinampo iyan. Na narealisa ni Mayor na medyo kulang si nainot na proyekto, kaya ang ginibo niya, pinag-isipan niya na magkaigwa ng improvement. Na iyon na po nga ni iniyong riprap na iniyo na pinadakula para mas magayon ang maging benepisyo kan mga taga-LBC na nag-erok igdi sa Sabang. Ini pong trabahong iniyo, marahay po niyo para sa mga tambay, araw kong mayo pang agom para makatabang-tabang lamang sa mga magurang. Dakula si sa indang kaugmahan por dahil nga ni dakulaon ang magiging benepisyo. Dating problema magkakaigwanan ning magayon na solusyon. Salamat kay Mayor Nilson Legasyon ta natupad manggirare ang samuyang pangarap na makaigwa digdi yung riprap. Kay Mayor sa Niligasyon po, ako lang pong pasalamat may tigdi sa Zone 4 Triangulo. Nagibuhan ng paagi para po mapamarinig sa muyang tinampo, tapos sinipon drainage. Dahil na siya magbabaha. Kulang unra para sa muya, lalo na sa muyang mga mayong tultul na mga agihan, kadto. Pero ngunyan may magayon na kami agihan. Ini araw kayan, kung nahiling ko nindo yan, mga duot na yan, tapos hindi, sobrang laboy, dahil minaagihan. Kung ngunyan, ay wow, madali. Saka mayahay na maliwanag na ang pagiling. Bako na siyang puro basura ka to, puro plastic. Mayo siyang paginabang kasi gano'n lang talaga siya kadlagan. Katong mag-ibo na siya, araw kang nagka-emergency kami, lalo na ako. Madali ako nakadalagan sa tinampo, madali ako nakahagad ng tabang, madali akong nakakuha ng sasakyan para makaabot ng hospital. Kasi karahayan kani sa kasarupan ngunyan, imbes na si mga aki iraw pero sa luwas, yun na sila dito, nagbubusin ng basketballan, okay na. Dati po, grabe ang baha migdi, lalo kung makusog ang oran, mayong makaagi, pati mga eskwira. Kaya po kung mayong-mayo kami, dahil kami makaagi, matios talaga kung mayong masubli sa katarain. Tubig po dyan, naglalangkaw, tapos nakakalot itong daga, di nagiging garubalo na. O, mahirap na po mag-agi dyan. Nagpapasalamat po kami kay Mayor, natabangan kami kantulay, may napagibuhan yung paagi na dahil na kami bahaon. Saka makatakot po baga kung naguguho na, dahil maarang pagturog mo pagbanggi, pagmata mo kaatong na. Naging rahay po ngunyan, maana naging problema ang mga tao kung ano man kakaipuhan o igwa bagang emergency, madali po makaagi. Maday na po siya nagbabaha. Kaya dakula may pasalamat po yan kay Mayor. Papasalamat po ako kay Mayor sa pagtabang sa muya, sa tulay kan sa muyang residente na zona 4. Saka po si itong mga tao na nagpakaray po kayan, gawa. Dahil may po gaanong bistado, pasalamat may mangarari, pasinda po nag-ikot. Pagdating namin dyan sa likod kang simbahan sa Orchard, Concepcion Grande, sakop kang Montesilo, nagbaha man, duman kami naglangoy-langoy. Awa ng Diyos. Pagdating itong mga panahon, may tao parang naawa sa amin. Noon hanggat ngayon, hindi ko ikalain nga
natauhan kaming bahay nga hindi na kami magtawid sa ilog kung may baha. Salamat po, Mayor, na pigtawanan ming arog kani nga project ninyo hali sa syudad. Mayor, kung nakarinig ka. Salamat po, Mayor, kung narinig mo ang ano ko kasi di ko nga kalain nga ito tinatanggap namin kasi ang kailangan namin tirahan kasi naano kami sa baha, ulan at init nandun sa amin sa likod ng Montesilo kami nagaano nga hindi na kami maglangoy-langoy ng pagdating ng bagyo at ulan. Yaon pa po sinda dati sa Carolina Elementary School. Makahandal po ta harayo ang biyahe asin harayo po ang pagpapaduman. Minsan po ang pagkaudto day may mahiling si mga aki kung nagkakana. Pagsusundo po, difícil talaga tama yung sakayan. Mas napagian na po ta ako saruman po ako sa nabinipisyuhan na tawaning trabaho kang Yabo Elementary School po. Kung face to face na po, ugma akong maray dahil paghali ko po igdiyo sa harong kay riba ko na po ang mga aki sa eskwelahan. Asin pag uli po, pagkakaninda, na babantayan ko na po sinda sa pang-ural daw nindang paglaog sa eskwelahan. Bis na ipapamasahe mi po, ibabakal mi na sa ng pagkakan, isnakan, dahil harani na lang po. Maugma kami na may Yabo Elementary School na. Ini po, saro sa pwede ming dumanan pag oras na may bagyo, may kalamidad na dayta nga ni inaasahan. Salamat po sa tabang po ni Mayor Son Ligasyon, kang LGU Carolina na magkaigwa asin maitugdok ang Yabo Elementary School na magagamit mi po panghabang buhay kang mga aking nagkakralasi po igdi sa Yabo. Let's celebrate Peña Francia Fiesta 2023. August 26, 6 p.m. Miss Bicolanja Public Presentation, Naga City Hall Grounds. August 27, 5 p.m. Miss Gay Bicolanja Public Presentation, Naga City Hall Grounds. September 2, 6 p.m. Miss Bicolanja Swimsuit and Evening Gown Competition, Robinson's Place, Naga. September 6, 7 p.m. Miss Bicolanja Coronation Night, JMR Coliseum. September 7, 7 p.m. Miss Gay Bicolanja Coronation Night, JMR Coliseum. September 8, 3 p.m. Peña Francia Translation Procession from Old Shrine of Our Lady of Peña Francia to Naga Metropolitan Cathedral. September 8 to 16, 4 p.m. Tagboan Food, Music and Arts Fest, Naga City Hall Grounds. September 9, 7 a.m. First Bicol Regional CTP, MAPE, DRRM Parade Competition and DBC, DLC and Majorettes Exhibition from Panganiban Drive to Plaza Quezon. September 10, 7 a.m. Regional Majorettes DBC and Band Exhibition, Plaza Quezon and Bicol Tattoo Arts Festival, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds at 8 a.m. September 13, 7 a.m. Scouts Parade and DXMC Competition from Panganiban Drive to Plaza Quezon, 3 p.m. First Naga City Inter-School Mass Dance Competition, Plaza Quezon, and at 6 p.m. Bicol Cosplay Arena, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds. September 14, 7 a.m. Civic and Float Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon, and at 2 p.m. Peña Francia Boyadores Festival Street and Pilgrims Dance Competition from Naga Metropolitan Cathedral to Plaza Quezon. September 15, 7 a.m. 13th Bicol Regional Military Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon. And finally on September 16, Traslacion Padanlugan from Naga Metropolitan Cathedral to Reina del Bicol Landing at 3 p.m. and Peña Francia Fluvial Procession from Reina del Bicol Landing to Basilica Minore of Our Lady of Peña Francia via Naga River at 5 p.m. Naga na! Uswag ba? Peña Francia! The Peña Francia Festival Civic Events is brought to you by the City Government of Naga, headed by Mayor Nelson S. Ligacion and Vice Mayor Nelly Diasis. Kasaysayan, haloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan,
Banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipintakasi ko sa kagabsan, mga balaod kangalan lang. Isarog na pusog, masulog na salog, marambong nakapag-ibutan. Naga na, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Naga na, uswa pa, magayon na syudad ko. Naga na, uswa pa, di pag-uurgulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Ikaw, mamuna. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ikapinangaran sa kahoy na mapusuon. Ngunyan, ikaalistaran, banwaan na nasasaligan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagenyo, maurat na Bicolano, marhay na mga tao. Naga na, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Naga na, uswa pa, magayon na syudad ko. Naga na, uswa pa, ibang uurgulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Ikaw, mamumutan sa kung pag-iikutan, sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagenyo, matitibay Bicolano, makuturan ng mga tao. Naga na, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Naga na, uswa pa, magayon na syudad ko. Naga na, uswa pa, ipag-uurgulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Ikaw, mamumutan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riomdanga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. When Naga City Mayor Nelson Ligacion first came into office in 2019, he was welcomed by a city that was spiraling down in its competitiveness index rankings. There was not much infrastructure, job opportunities were limited, there were many out of schools. For Ligacion, this should not be the case for a city that asserts to be a premier one in the region.
Being one who also came from the margins, Legacion largely understands the importance of being presented with the necessary opportunities to be able to realize one's aspirations. It is in this perspective that he set out to steer Naga back into shape. He made it clear in the agenda of his administration that infrastructure development is necessary for tourism promotion and to attract domestic and foreign investors that will help develop the local economy and generate jobs. Thus, the administration embarked on the establishment of 4 new growth areas in the different parts of the city. The development undertakings commenced with the opening of new roads and the establishment of school, health, and event facilities. Introducing new urban districts in the city, landowners in the site trusted the vision of the administration and showed their support by donating parcels of their lands thereout. Functionaries of the national government as well as the private sector also helped the administration in securing funding for the projects. Soon, the newly constructed schools started to accommodate enrollees and help with the schooling of underprivileged students. Now that nearer schools entail lesser cost on the part of their families. The new health facility likewise provided accessible health services to nearby communities. Moreover, the projects were able to provide employment to teachers and health practitioners. With now a promising environment for business, the city started to welcome the coming of big players in the business and real estate industry such as Philinvest, Santera, SNR, Landers, and more that are expressing interest, spelling new township developments, more business activities, and the growth of the local economy. What more, Naga was able to climb back on top of the DTI CMCI rankings, attaining overall top 1 most competitive component city in the entire country for 2 years in a row in 2021 and 2022. Further, when the national government launched the Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program Housing Project under the Department of Human Settlements and Urban Development, Naga was the first city in Bicol to be granted its implementation with the readily available land areas in the newly opened development sites. President Ferdinand Marcos himself lauded the city for having already prepared areas for human settlements with the ongoing construction of necessary facilities and amenities, citing that the practice should be replicated in other localities. The city administration's aspirations and next steps remain anchored on its long-term vision of being a happy place, ang maugmang lugar, which also draws inspiration from Ambisyon Natin 2040 of giving Filipinos matatag, maginhawa, at panatag na buhay. With the coming of more investments and developments arising from this bold venture in infrastructure development, this will also drastically change the cityscape into one teeming with various socio-economic development opportunities for the Nagueños. As the local leadership continue to invest in making Naga City a highly livable place, ang maugmang lugar. Let's celebrate Peña Francia Fiesta 2023. August 26, 6 p.m. Miss Bicolandia Public Presentation, Naga City Hall Grounds. August 27, 5 p.m. Miss Gay Bicolandia Public Presentation, Naga City Hall Grounds. September 2, 6 p.m. Miss Bicolandia Swimsuit and Evening Gown Competition, Robinson's Place, Naga. September 6, 7 p.m. Miss Bicolandia Coronation Night, JMR Coliseum. September 7, 7 p.m. Miss Gay Bicolandia Coronation Night, JMR Coliseum. September 8, 3 p.m. Peña Francia Translation Procession from Old Shrine of Our Lady of Peña Francia to Naga Metropolitan Cathedral. September 8 to 16, 4 p.m. Tagboan Food, Music and Arts Fest, Naga City Hall Grounds. September 9, 7 a.m. First Bicol Regional CTP, Mapping, DRRM Parade Competition and DBC, DLC and Majorettes Exhibition from Panganiban Drive to Plaza Quezon. September 10, 7 a.m. Regional Majorettes DBC and Band Exhibition, Plaza Quezon and Bicol Tattoo Arts Festival, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds at 8 a.m. September 13, 7 a.m. Scouts Parade and DXMC Competition from Panganiban Drive to Plaza Quezon. 3 p.m. First Naga City Inter-School Mass Dance Competition, Plaza Quezon. And at 6 p.m. Bicol Cosplay Arena, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds. September 14, 7 a.m. Civic and Float Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon. And at 2 p.m. Peña Francia Boyadoras Festival Street and Pilgrims Dance Competition from Naga Metropolitan
Cathedral to Plaza Quezon. September 15, 7 a.m., 13th Bicol Regional Military Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon. And finally on September 16, Traslacion Padanlugan from Naga Metropolitan Cathedral to Reina del Bicol Landing at 3 p.m. and Peña Francia Fluvial Procession from Reina del Bicol Landing to Basilica Minore of Our Lady of Peña Francia via Naga River at 5 p.m. Naga na! Uswag ba? Peña Francia! The Peña Francia Festival Civic Events is brought to you by the City Government of Naga, headed by Mayor Nelson S. Legacion and Vice Mayor Nelly Diasis. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Lisa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian.